Cluain Dolcáin, iarthar Bhleá Cliath, caithfidh go bhfuil sé ar an mbruachbhaile is Gaelaí in Éirinn go hiomlán, thuaidh agus theas. Tá cáil náisiúnta le blianta fada anois ar Áras Chrónáin ar mo chúl anseo. Pobal an-ghníomhach atá anseo agus fiontar idir lámha anois acu ar scála a bhainfidh radharc na súl díot. Fan go bhfeice tú. Bád mór á thógaint i gCluain Dolcáin, brionglóid phríobháideach, fiontar deonach. Ag tosú amach ní raibh pingin rua acu, ná deontas anois chun é a chríochnú. So, caithfidh go bhfuil captaen an bháid, Micheál Ó hEifearnáin, glan as a mheabhair. Ana-sheans go bhfuil, ana-sheans go bhfuil. Ach bhí suim agamsa sa rud i gcónaí agus you know do thosnaigh mé é agus na lads eile do bhíos in ann meitheal a chur le chéile agus tá siad ag obair anois air. Agus fuair sibh cabhair ó Saorbhád, is dóigh liom, anseo? Fuair muid, fuair muid cabhair ó Joe Murphy, Saorbhád Bhaile Átha Cliath agus do rinne sé jab dúinn, rinne sé na plans agus tugann sé stiúradh dúinn. Sé Mícheál Ó hEifearnáin a tháinig chugam agus an aisling ina intinn aige agus d'iarr sé orm cabhrú ón tús thart ar 2 bhliain ó shin agus is as sin i leith a d'fhás an fiontar agus tarraingíodh níos mó daoine isteach is isteach ach sé Mícheál Ó hEifearnáin cinnte an chéad duine a chum an aisling. Pobal Chluain Dolcáin i mbun gnímh. Caithfidh go bhfuil, ar a laghad, siúinéir amháin ina measc. Á níl, níl, níl duine ar bith. Tá, ag breathnú timpeall orm anseo anois, tá eh fear atá, a bhíos ag plé le dóiteáin agus leictreoirí agus eh pleaistreálaí agus go leor leor scileanna éagsúla ach eh níl aon saor báid inár measc, dáiríre. Ar bhealach, nuair a thosaíomar ag plé leis seo, b'athrú ar fad é, mar ar ndóigh le gnáthsiúinéireacht agus troscán is línte díreach atá i gceist agat, ach mar a fheiceann muid anseo níl líne díreach ar bith i mbád, so is scil eile ar fad é agus tá muid ag foghlaim as an nua, mar a déarfá. Tagann saor báid chugainn anois is arís, Joe Murphy agus Johnny Healion, agus ar ndóigh leagann siad san síos na rialacha agus nuair nach bhfuil nach bhfuil siad san sásta leis, caithfidh muid é a dhéanamh arís as an nua, rud a tharla go minic. Tá sé iontach tábhachtach dúinne le rá gur gur muid féin a thóg í, gan aon chabhair mhór ó aon duine eile. Siad an pobal Cluain Dolcáin go hiomlán a thóg an bád seo agus lena chuid airgid féin atá bailithe againn féin agus go mbeidh sé in úsáid i mBleá Cliath den chuid is mó. Tá saghas rud éigin a bhaineann leis an samhlaíocht mar má bhreathnaíonn tú amach níl níl farraige le feiceáil anseo ach tá amharc chomh maith againn ar Bheann Éadair i bhfad uainn ach mar sin féin tá daoine, b'fhéidir toisc gur smaoineamh seafóideach amach is amach é ach tá daoine tógtha leis agus i bhfad níos mó daoine ag teacht isteach leis mar a fheiceann siad ag dul ar aghaidh é agus daoine nua ag teacht isteach ag plé leis chuile lá. Tá sé i gceist go mbeadh muid in ann na daoine óga ón cheantar, daoine óga Bhaile Átha Cliath a thógáil amach ar an cuan ag úsáid Gaeilge mar teanga labhartha ar an mbád freisin. Ba bhreá an rud é dá mbeadh bád hooker againn féin, go mbeadh muid in ann dream óg a thraenáil i seoltóireacht agus gach gné a bhaineann leis trí mheán na Gaeilge chomh fada is gur féidir. Tá sé deacair rudaí a thabhairt don aos óg na laethanta seo agus bheadh sé áis iontach an bád chun an Ghaeilge a thabhairt dóibh gan fhios dóibh féin. Is mór an trua nach bhfuil muid suite i gConamara ach tá muid suite i Gaeltacht beag anseo in ardchathair Baile Átha Cliath ach is mór an trua nach bhfuil an t-airgead ar fáil. Ba bhreá linn fháil amach conas a fhaigheann muid an t-airgead seo. Tá fhios agam go bhfuil sé amuigh ansin áit eicínt. Má tá muid in ann teacht air gheobhaidh muid é. Ach tá géarghá le airgead chun an bhád a chríochnú agus tá muid ag súil go bhfaighidh muid é go luath. Lá mór oibre curtha isteach acu. Is ní haon dóithín ach oiread, muintir an bháid i mbun chaidrimh. Beidh ceol is cibeal ann go maidin. Tá an sprid ann, oibríonns daoine, ní chaithfidh tú ceist a chur agus bíonn siad ann ó maidin go oíche. Agus is cuma leo báisteach, sneachta, grian, bíonn siad ann agus tugann siad a ndícheall i gcónaí agus tá muid fíorbhuíoch chuile dhuine a thuganns cabhair dóibh. Chuirfeadh £15,000 an bád mór ar an uisce. Níl ansan ach airgead póca do chomhlachtaí áirithe, iad san le buiséad mór urraíochta le caitheamh. Nár cheart dóibh siúd dúshlán samhlaíoch mhuintir Chrónáin a fhreagairt? Agus traidisiún clúiteach an Skibbereen Eagle á leanúint againn, beidh súil ghéar á coimeád ag Tinteán ar an scéal so. Bhuel, ní raibh cinnte faoin lá, ach táimse cinnte go mbeidh sí críochnaithe ag am Nollag seo chugainn, agus tá súil agam go mbeidh muid in ann í a chur chun farraige an earraigh ina dhiaidh sin, nuair a thosnaíonn an season. So, tá súil agam beidh sí in ann an bhliain seo chugainn, le cúnamh Dé. Agus cúpla scilling. Agus cúpla scilling, cinnte. Cinnte.